Karonda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras naman dyan mga tugang, alas 9:38 nin pagkaga. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Time check. Hatod sa Indo kan Casoreco 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag ka ninyong amin. Welcome sa satoy apong programang Bicol Connection. Abot kitang 11 o'clock in the morning. Sa pag-urlay-ulay kan mga napapanood natin mga nyaldaw pag-resibin ng mga report tali sa mga karonda. Sa lado technical ang sa kong partner digdi, si Cap Charlie Binaobra. Sa information, yan man dyan si Dondon Cabrillas. Sa transmitter site, Engineer Abilindon Toralio, ang samayang guwapitong chief technician. Yaon man duman si Tony Saison, ang samayang maskuladong PSG. Sa opisina, yan man ang magayong-gayo na si Ma'am Kayla Ligasyon. Ang samoyang magayong-gayo na apa. Sa opisina, kan production director, yan man si PD Sir Manding Sarion. Sa newsroom, yan dyan si Philip Barasina. Ang sa tuyang news director, si Ringman. Yaon man dyan si Sir GB June Verdiflor. Ang sa tuyang news content writer. At the same time, newscaster. Uy, madali unsa na ang bulan, ano? Pizza 22 na palang kita tulos. Kana bulan in Mayo, taon 2023. Oy, si man daw yan na mayor na yan sa Camarines Sur. Nanantikab nin boros nin sarong konsyal. Dahil man na kayong konsyal pag nakakatimtim ng rakurak. Garo pasti diuman. Garo dahil nasunoan ang mga hero niya. Kang kapwa niya ilihidong mayor or kan ilihidong mayor. Kaya tinikab sa boros ang sarong konsyal. Aber daw ta.
Well, mga tugang, may may nagpapabati. First communion pa lang kan aki ni paring Jojo Pinyawa. Yaon nga kami digdi simbahan. Kaya mga tugang, mandata mambaga na parehas man elected position. Ang sarong mayor, ilihido man. Ang konsyal, ilihido man. Kung igwa man kapapasawayan ng sarong konsyal sa probinsya, dapat sabayo na sana. Parehas man sinda elected official eh. Ano man taburuson. Ang poder kan sarong elected official, kung sinda ang binuburos kan sibilyan. Pwede nindang kasuhan ng inaapod na assault, direct assault against person with authority ba yun? With in authority? Oh, yun, oh. Pero ang kapwa elected official, parehas man official. Kaya kung magreklamo pala niya ako, pwedeng hagupon man ng kaso ang sarong mayor sa probinsya po ng Camarines. Kaya lang baka tamimi man sa konsyal, tiba takot man, baday na magkaso. Hoy, kumusta digdi sa Erika? Ang mga parantabay ta dyan, mga negosyante, good morning. Sa mga parantabay tang mga tricycle driver, operator, mga jeepney, buses, mga nag-aantabay sa mga harong-harong, sa mga transistor radio ninda, good morning. Sa mga para antabay taman sa Facebook Live, kan RPNDC kay good morning. Ansaro sa avid listener ko digdiyo, si Irma ng Marisa Mendoza. Good morning to you. Alayogan ko tulos ng good morning si Irma na ta. Siguradong parang tabay ko yan. Saka si Ma'am Sonia Puntanares. Oh. Yan ang mga valedictorian, salutatorian na mga mga nagwawatsi. Sabi ni Ma'am Sonia Puntanares na sige sana ang gayon, sige ang siksi. Pero nasa Macau si Ma'am or Hong Kong ba yun? Good morning po, Sir Joey. Watching. Yan. Thank you, Ma'am Sonia Puntanares sa pag-watching sa kuyang programa asin sa mga programa kan RPN. Uy, mga tugang, ano daw ang masasabi nindo? Kan ma-interview ni Konsyal Nicky Lagrimas ang program host kan radio program sa dawang radio station sa Rinconada kan lokal na gobyerno kan Iriga na plano da po ninda na magkaigwa. Plano kahit yan LG, yun na magkaigwa nin liaison office. Duman sa Manila. Ano daw po ang masasabi nindo kani para na makapag-invest or makapag-invite ng mga investor na magbugtak ng negosyo sa tuyang syudad. Ano sa ilang nindo maray man nakaisipan nini? Dahil daw kita kani magastusan sa maray. Ang syudad baga kan Iriga sa pagpun kan administrasyon ni Mayor Rex Oliva, sabi haros na arahit da ang kwarta kan previous administration man. Kaya nga minsan nagkakaigwanin na problema sa pagpapasildo ta minsan garo abala. Kaya paano ni? Kung dahil maarkila ning opisina, kung dahil man maparagastos ning kung ano pang gastuson sa operation, okay lang po gayo dyan. Pero kung mawawa kita ng pirak duman, pwede man gayod na dawa mayong opisina, ang liaison officer,
kan Iriga City Hall sa Manila para magparapang imbitar nin na investor para magbugtak ng negosyo o kapital sa Iriga. Ano doon masasabi nindo? Nababagay ba? Tama ba ang move? Tama ba ang plano? Programa ninda? Or kamo na po, Banwaan, siyudad kan Iriga ang magpaabot ni na opinyon sa bagay na yan. Saka sabi ni Konsyala Nicky Lagrimas, ang mga bagong mailihir, lalo na ini mga baguhan na konsyal sa Iriga, ano da po, pirmi da ang urual daw, haros urual daw, nag-uupisina dyan sa Sanggunian Panlungsod kan Iriga. Nya ko, probaran ko daw na magpasyal. Uy, last week pagpasyal ko ni sarong konsyal, maski si Vice Mayor, uda, dapat ko sa mga staff. Sanya ko si Vice Mayor, uda po, ilingon ko si opisina, uda talaga. O nya ko, libutong ko naman daw ng mga konsyal, kung reaon talaga ng mga konsyal nag-opisina, haros ural daw da. Uda man! Ini, manya ko si konsyal, lagaro pigbutigan man ako or pigbubutigan kita sa sinasabi niyang haros ural daw na daan nagre-report sa opisina. Mga bagong mailihir na konsyal, lalo na yung mga hubin. Daman baga niya ako, ata niya ako kitang ma-interview, sabi oral daw, nag-uopisina, may mga cubicles na bagasinda dyan. Na mga kanya-kanya ng opisina man, kan mga membros kan Sanggunian na Panglungsod kan siyudad din Iriga. Pati ang opisina ni Vice Mayor Idsil baga, magayon ang opisina ninda. Kaya lang po, digdi sa Iriga, dakol man digding radio station, ano po? Yaon digdi ang pirang FM station, saro, dowa, tulo. Tapos kami, ang super power AM station, ang pinakal, kumbaga sa ano, pinakang enot na AM station band, AM band sa siyudad kan Iriga. Ilugod niya ako ang na-snab. Sa pagkakaigwa po ng radio program kan lokal na gobyerno kan Iriga City. Itong saro digdi sa Iriga na FM station, parehas mi man ito na taxpayer. Parehas mi man sinda na igwa po nin mga inaapod na mga bagay na nakakatabang man gayud ang RPNDCKI sa mga programa kan administrasyon ni Mayor Rex Nauliba. Sa totoo lang, last election po, ang RPNDCKI haros nagkatabang man kay Mayor Rex Nauliba sa pangangampanya. Kaya lang po, dahil maintindihan kung taano dahil malamang kita ibinali na dawa mag-hook up na lang sa sarong FM station sa Iriga para sa radio program. Tanaram ko, ang RPNDCKI, mga tugang, naigwa kaming TV channel station na Channel 10 na ngunyan CNN Philippines. Ang RPNDCKI ay mga tugang, kumbaga sa ano, platinum ini yun. Registered din na consent po, pwede kaming magbali sa mga bidding and canvas kan arinman na local government units kung magkakaigwa po sinda nin mga radio program or inaapo the block time radio program sa mga radio station sa lugar ninda, as in sa luwas kan sa indang lugar or sa within sa district kan sa indang location or sa probinsyang sakop ang sa indang lokal na gobyerno. Piljip sa ano nga kita pare, member or kumbaga sa ano pinakahalangkaw na nakuatang ano ni
pagiging PhilJIP sa member na RPNDCK. So, kami po, pwede man kami kuta ng magbali sa canvas or sa bidding kung ang sarong lokal na gobyerno kan arinman na lugar sa Tuya, sa probinsya, na may plano pala na magkaigwanin radio program, dapat gayud dahil pirak. Kung halimbawa, ang ibabayad sa radio station na mapipili kan sarong local government units, kwarta, hali sa buwis kan mga namamanuan. Ang ibabayad, hali sa endang pundo. Ay dapat po gayud niya ko tinatama man sa proseso na dapat magpa-upload or mag-invite nin mga radio station na magbali o magpartisipar sa inapod na bidding or canvas. Kundi, garo kita mga aking sadit, na kan panahon na nangangaipon ng Mayor Rex Olibang ini, na maka-interview man kayo, ako nag-i-interview man ko sa iya. Welcome kami kan panahon, lalo na ako, si Milvin, welcome man sa harong niya na mag-interview. Or makapagpa-share sa iya kan panahon na nangangampanya siya, nag-house to house man baga siya, saka nag-welcome siya sa mga nagbibisita. Ano daw mo niyan? Si Mayor Rex Oliva ba, nag-i-entertain pa ning nagbibisita na mga tao sa iyang harong or isinusubol na sana na magdumana lang sa opisina kang mayor's office sa City Hall. Taday ko naman kaya mga tugang makaulay. Ining si Mayor Rex na Oliva, tapirmida ang busy. Maray pa kang panahon ng karampanyahan, nakakaulay-ulay ko ni. Takutan, nakakaulay yung kuman si Mayor Rex na kung sa mga aki, garo kita binayaan. Ang pagmati, mi garo nag-iiribi sa RPNDCKI. Na kami, sabi, walang iwanan, uda kimatagat, uda mang kimawaltak. Garo niya ako ang pagmati ko, nagak na kita, winaltak pa kita, kan ama, sangon yan. Na si Mayor Rex Oliva. Nakikiulay ko ta na kami sa emo Mayor, or makikiulay. Na kung mapupwede, bilang taxpayer, bilang nagsusunod man po kami na dapat magkuaning mayor's permit, business permit sa City Hall, yaon po bagaan sa moyang effort. Yaon man po ang sa moyang mga sinusunod na mga requirements kan sarong local government units. Asin igwa man po baga kaming lisensya sa National Telecommunication Commission na legal na nag-ooperate na radyo na sarong AM band. Naka-live stream man po baga kami sa gabos na social media portals. Kaya yan ang pigngangalas ko. Kung taano, tadaiman lamang kami, ibinali, dawa kadikit na sana. Dai na kami nakikipag-compare sa halangkaw na bidding. Pwede man kaming magbaba pa sa amount na kumpira ang ibinabayad niya or ibabayad ninda sa dawang radio station. Kaya kung arog na po kanya nangyayari digdi sa siyudad kan Iriga, na mismo na kitang taga-Irigang istasyon ng radyo, garo nawaltak ang pagmati mi, binayaan, na mga aking garo kami nag-iiribi. Kaya kung sisay man po dyan, mga pudan lang kita, na gustong mag-block time, welcome po kamo digdi sa RPNDCKI. Kung ang presenting administrasyon ni Mayor Rex na Oliva, makonsensya, na taiman daw ngayon indong radio program, ang RPNDCKI, tagarong sa programa ni Joey, garo nag-iibi, tadaita ibinali, na pwede man tangayang tawanan yan, bawasan taman tong duwa di
itao taman dawa ka dikit sa at least igwaman. Tang negosyo, radyo ba ka negosyo man? Kami commercial radio station po kaya kami. Kung ano ba ang radyo, sa pagtubod niya mo, parehas man commercial radio station, nangangaipo man po. Nin commercial, mga nagba-block time. Pero kung daig kami po, ibali sa programa nindo, sa radio program, ayo po kaming magiginibo kaya. Taalangan man po, Mayor Rexulibang, magparalood-load kami sa imo. Bako man habang panahon, ni kan Mayor sa siyudad kan Iriga. Ang term limits kan mga elected official sa lokal, tulong term, menos sa naman po, baga. Haros siyam na taon sa naman. Kundi, igwaman pong durdi malas na sa second term, minsan natitikrag. Pero maswerte man po ang mga primerong term na nakakagana sa ikadawang term, asin sa pangtulo, dahil pa champion, minagana pa graduate with honors ang sarong elected officials. Pag-arog po kayan ang nangyayari. Kami, para sa Samuya, kung iisnabon kami ni Mayor Rick Soliva na dahil lamang kami makabali sa radio program kan lokal na gobyerno, mayo man pong problema sa Moya Mayor. Dahil sa induman yan. Alagad, ang para sa Samuya, ano man ta mag-load-load kami? Magsamba para lang sa kadikit na pabor. No way po. Sa indo na itong desisyon man indo yan, irinirespeto mi man. Bahala naman po ang nasa langit. Kung kami man mabiyayaan ng ibang transaksyon na may mag-barlak time naman lang sa Samuya, na bakong politiko, dawa mga negosyante, mga organisasyon, pwede po kamo. Or iba pang mga politicians, welcome po kamo digdi sa Samuya. Ako nga ni, sabi ko, pwede tang i-hook up kung magugusto man si Mayor Rex Oliva. Ilibre! On baka ibang radio station na mag-block time bilang party kita kan mapa kan syudad kan irigang istasyon iimban. Ilibre ang mga busing sa taas. Pero kung dahil mamagagay na may kini mo. Pero dahil kami naghihinanakit sa imo, Mayor. Dahil po kami naghihinanakit sa ito. Ang Samoya lang, dahil man kami, kung iabo nindo Samoya, ano man tayo susok-sok miyan sa diri mi sa endo. Dahil kami kayo magibo. Basta, ang importante, nakatabang manggayod kami sa imo. Kung dahil mo man yan, akseptaro no, i-apresyar. No problem. Bicol Connection Report. Aga daw, nasa linya ko niyan si Ate Bane. Good morning kami. Salamat tadi SMJ. Good morning sa imo. Good morning sa mga prangkabay sa imo programa. Yaw na kong nandito po sa opisina mismo ni Municipal Acting Mayor Vic Ramos. And pinag-aalat ko na mapalaog kita mismo dyan sa opisina na tibaad po, mapaunrahan kita na ma-interview nga to live. And acting mayor dito sa Banwa ang kanabato. Ano siya, nag-opisina siya sa Office of the Vice Mayor Pamang Girare o sa Office of the Mayor na? Hindi na mismo. Hindi po mismo sa opisina kan Alcalde. Ay, okay pala na, no? Yaw na pala siya dyan. O ngunyan, ano ang sitwasyon dyan? Matao or dakol bisita? Okay lang. May mga naghahalat na may transaksyon sa opisina ni Alcalde. And taron na nga niya ako dyan. Sigad mapaunarahan kita na makalaog and interview ta mismo si acting Mayor Vic Ramos. In connection ninyo kan nagdadangadang nindang fiesta dito sa Banuang Tanbato, Camarines Sur, sabi SM Joey. And mala,
sa informasyon na nakuha niya to, nagpadara ng surat si Acting Mayor Vic Ramos na naka-address mismo sa General Manager ng Casureco 3, si Engineer Wilfredo Buxit, and Casureco 3 tabi Elton Joey, at nagahagad ng apelasyon na dais ibalik ang banwaang kanna batik marinasur sa lugar na mawawaran kuryente sa maabot ng June 6. Sabi Elton Joey. Sa advisory dyan po sa Casureco 3, sa paagi po kan NGCP tabi, magkakaigwa ni halos maghapon na brown out sa maabot na June 6 po alas 6 ng pagkaaga at sa alas 6 po yan yung pagkabanggi. So, yaon ang pinagpadara na surat baga ni Acting Mayor Vic Ramos sa Casureco 3 na itong naka-schedule na June 9 na brown out dito sa Rinconada area dahil always fair, sabi nga ni Kayan, ibihis ang banwaan kan bato na makaka-experience ka na dito na maghapon na brown out. Ano yan? Pizza 26? Ano schedule? Pizza 26 ba? Ang taon piyesta sa bato, ang 26 man. Kaning bulan na presente. Ang schedule kaya baga sa itong brown out, supposedly, May 26. Kaya lang sa pinaka-latest, garo June 4 na iniyo. Sabi June Joey. Ang June 4, ano okasyon sa bato? Pintakasi. Yan, pinta kasi, town fiesta, yan. Ang saron niya to sa mga ikokonsermar, and kung ano ang mga nagpakalinyada mga activity, yung connection ka na sa dito na okasyon tabi, SM Joey. And yung mga nito, pinagmamawot nga ni kan lokal na gobyerno sa Banawang Kandapo sa pagi po ni Acting Mayor Vic Ramos na dahil makamati ng grabing harasahas ang nasambitan Banawad by June 4 sa yan po na taon na pakistahan sa nasambitan ng Banawad para at least man lamang na-enjoy kan mga taga-Banawang Kandapo ang okasyon at hindi makamati ng inconvenience para ma-enjoy ng sitwasyon dahil masyadong maharasahasan in connection kahit kung halos maghapon na brown out kan NGCP. Bukod kasi kan NGCP tabi at Joey. So pinaghahalat niya po na mapalaog kita dyan po sa opisina ni Alcalde Vic Ramos para mahagadan niya ito ng mga informasyon at iba pang mga informasyon halipudi. Ano yan aloy-haloy kang palaogon dyan sa opisina ni Acting Mayor? Ano po? Ano tawag na magpalaog sa sa opisina? May mga nangayan at kaya and may mga pag-arugado mo kaya kan Lunes. Pagkatapos yung flag raising nila, may mga meriting, may mga libo pa ng mga teriton. And sa mga yan, dahil tama na ko nakakaloy dito sa opisina na nagsakat sabi itong Joey sa haga ko dyan sa PMP Bato na Katubago and connection niyo pa itong nangyari na bypass operation kan pinagsalamog na pero sa kan PMP Bato tapos si IDG na nagresulta pa itong pagkakadakot panduwang persona na alas taga Naga Iniyo na kuanan nin mga badil and ammunition. So, sabi ko kuya dyan sa PNP Bato, si IDG, pwede sa namasuanan din entrevista dapat po sa nasambitan na operasyon. Kaya ito, nagsakat ako dito sa may, sa opisina mismo ng alcalde para makunan niya ito entrevista si Acting Mayor Vic Ramos. Si Acting Vice Mayor Billy Bukid, interview mo man? Ayun po, kaya lang, baro may meeting man, hindi na pagkaaga. Duman niya ako, pagkatapos ko sa PNP Bato, nagpasiring ako dyan mismo sa opisina ka na DC Alcalde. And ito na nga sarunan sa mga sibot sa mga oras na iniyo. So, pinagmarahay ko na ligling maghalat-halat sa opisina ni Mayor Vic Ramos. Tibagdas yan, makalaog dito tabi, makunan sa nila entrevista. So, maramihan pas muna sabi, itong Joey, balik ko muna sa inyo. Okay, thank you so much kay Ate Bani Tataro sa dagdag na mga informasyon hali po dyan sa Bato Camarines. Bicol Connection Report.
Mga tugang, sa mga may kumpleanyo pala, happy birthday and may you have many more birthdays to come. Kay paring Pong Castillo ng Chaong Quezon, belated happy birthday na lang. Retired SPO4. Castillo ng Chaong Quezon. Pare, kumusta pare? At kay Maring Pasi. Kumusta naman yung celebration, pare? Importante, enjoy lang tayo, ano? Oy, good morning kay Bibi Jana George Castillo Lee. Ang aming apo dyan sa Chaong Quezon. At kay Joycel Castillo Lee, magandang umaga. Ang saboyang daughter-in-law. Ang pagbati, siyempre, kay Mami Clemen at kay Jobin at sa akin. At sa aming anak, kay Engineer John Gerard. Good morning. Kansarong aldaw mga tugang, basa ko man, so post ni dating Mayor Madel Yorobi Alpilor sa iyang Facebook account. Mga nauuso baga kaya ngunyan mga tugang. Itong mga na papatawan in preventive suspension na mga elected official, dyan baga sa bato. Kalyado man niya ni Madil kang panahon sa partido politikal niya si Inda kung sa kudyo niya, kalyado niya pa man. Pero kalyado pa, no? Inibagang si Mayor Junjun Sorilla, Kambato, nasuspindi man, napatawan man niya ng preventive suspension. Dahil guama po kayong reklamo, ang grupo ni Vice Mayor Vic Ramos, na yung acting mayor mo niya, na reklamo sa Sangguniang Panlalawigan. Ang Sangguniang Panlalawigan, nagpaluwas man in desisyon na patawan ng preventive suspension ang alkalde. Kaya nakaabot na sa opisina kan gobernador, Luigi Villaferte, ipinaluwas na so naging preventive suspension, 60 days preventive suspension. Suspende ini pong si Sorilla. Kaya nagting mayor dyan, si Vice Mayor Vic Ramos, yung yan ang acting mayor. Tapos ang acting Vice Mayor dyan, presiding officer, si top notcher Councilor Billy Bukid. O digdi man baga sa partikan na Iriga City, pinagpatawan man in preventive suspension ini pong si punong barangay ABC President ex officio member Ariel Lucena, siguro 60 days man. O kaya si Mayor Madel may pig-post niya ako basa ang kumaning garo ang titulo pati Mega Lumenyak. With that, what's bidigdiyo? With what's going on now, this is a classic pattern of a megalomaniac, insatiable, greed for power. Kaya lang niya ako, baka man si Mayor Madel dati kan siya pa ang nagsirbing mayor sa Iriga City, dahil niya man daw ginibong magsuspindi nin punong barangay kan panahon niya kan siya pa ang administradora alkalde kan syudad kan Iriga. Mabumirang yan sa iya, garo siya naghayop sa lubang ni siya man ang mapupuli. Megalomaniac. With what's going on now, this is a classic pattern of a megalomaniac insatiable greed for power. Kung baga sa pagkakan, sobra ka ganid kan sarong tao, kung sa pagkakan.
Kung sa pagkakan na garo ganid-ganidon man ngayon ninyo kakan. Masiniba or anong apod yan? Greedy or greed of power garo paslo sa poder or nali sa poder. Anong pinakang magabat na kahulugan kang greed pa di? Greed. Ayan. Yun na nga yan. Garo, kumbaga sa sobra ka sobra ka, sa Tagalog ang ang greed. Pambira. Nalilingaw na pati kan garo kasakiman, garo arugad kay ng greed Pwede tama ba yan? Kasakiman sa puder? Yan ang gusto niyang sabihin. Garo kasakiman. Yan. Garo kundi ko nasasala. Garo sa kasakiman sa power o puder. Garo arog kaya. Kung sa Bicol man, garo ganid, ay pangyayaring buhay ito niyo. Kasakiman, yan. Sa English kaya, garo greed, yan. Kung sa Bicol, garo kaganidan, yan. Garo arog kayo ng mga garo kayan. Both gid sabihon ni Madil. Ngunyan, binasa ko maninita. Nahiling ko nag-agidig di sa ko man. Ining megalomaniac na ini. Kumbaga sa greed for power. Suspense and bully politicians because of their belief that they are the most powerful in the world. Yan. Tapos, ako takot sa Diyos. Yan. Nagtrabaho po ako sa gobyerno for 20 years. And uda po ako ginibuan sa arog-kan na ginigibo nira. Daman po siyang pinggaranan sa adik kung sisema ng mga politician ini. Basta, uda po ako ginibuan sa arog-kan na ginigibo nira na nagsuspend sa mga elected officials na buko nira kaalyado. Logi ang mga constituents. Tinuturuan po ako ka mga parents ko na diri dapat mang-apak sa kapwa. Dinagrahay na. Na ansarong politiko, pag dahi ka talaga mang-apak sa kapwa mo, di nagrahay na. Saka antok doang kaning maging reliyosa kan mga magurang, di nagrahay na po baga. Kung diyan maraotig di, ang greed for power. Itong kasakiman sa power o poder o kapangyarihan. Iyan ang medyo magabat-gabat digdi. Kaya ang sabi niya, garo ipinagpapangadyi niya, Lord, forgive them, for they do not know what they do. Garo si Jesu Cristo, kan ipinagpangadyi niya itong makasalan, Lord, forgive them, for they do not know what they do. And Lord, give me the courage to change the things I can. And I'm praying wholeheartedly to give them the wisdom to know what is right or wrong. Yan. Kamu naman po doon mag-atid-atid kayo ni mga tugang. Kung si Madil, dahil man siya naging greed for power, kung dahil man siya nagsuspending that, kan panahon niya na siya mayor sa Iriga, kung dahil niya ginibo talaga na nagsuspindi man siya ng punong barangay, na bako niya man kalyado. Sa tibahan niya ako, bumirang man, maggaro yan na lubang, paghayop niya saan mapuling.
O, kamo naman daw mga tugang maghurupuro. Ginagamit pati niya, ginamit niya si Lord God. Pangaji niya ining mga kung sa man ng mga politiko ang gusto niyang patamaan ka, tama man siyang pignaran. Sa mga nagkomentaryo man pati, ang paghadi-adian kan mga taong pulpul, matapos din, may katapusan din. Ang mga elected official, mga tugang, mga temporary sa naman ang sendang pagpugol ng puder. Sa totoo lang kaya nga ni 3 terms, 3 taon, ang termino kan lambang politikong nailihim. Para sa re-elect sa posisyon. Kapara yung posisyon, makatulo kang kapangganan, di tapos naman ang sa imong termino. Kaya dapat ang mga politiko, sa totoo lang, dahil may iubitaran po ang pamumulitika. Lalo na kung ang mga arog kayo yung nasususpindi, mga politiko man, ang nagsususpindi, mga politiko man, na bakong kaalyado talaga. Kaya dahil nawawara daw digdi ang politika sa Pilipinas. Dawa sa Manila, nagpuunaman ang politikahan. Amakon mong si GMA, sikat-sikat na maray, na suportadores ni Digong Duterte. Hali man na garo senior deputy kana House of Representative. Pigali man sa nakan kalyado niya gayuta. Bawas-bawas ang taman ngayon ang burden. Ang nagabat sa pinapaasa na trabaho ni Gloria. Ay, nagsiram na kambuhay kan senior deputy. Majority group. Ayaw manggayo gayud gibo, kundi may power na napod. Binarian siya ng pakpak. Binarian siya ng bitis kung baga sa ano. Dahil siyang busis. Pag-abot ka na masunod na presidential election, siyang busis sa Kongreso. Arog kayan, kalupit ang politiko. Maging sa national mga tugang. Grabe man ang politikahan. Sa totoo lang. Kaya yan mga tugang, kung mayo man kayong nagreklamo, maman sa lang ginigibo ang sarong elected official, di man masususpindi. Kaya para sa mo yan, advice me man, kung mo kita nagmamasid, nagmamanman, kan mga hiwag, kan mga iro, kan mga politiko, maging sa Diyosan lang, asin makatotohanan lang ang sa indong pagserbi sa publiko. Ang politika talagang kung pwede lang kutana, iset aside after election. So mga kalaban, sa politika di magkasararo sa karahayang kan banwaan, sa karahayang kan nasyon, sa karahayang kan gabos ng mga Pilipino. Pero kung sagkod na day mahahali ang grabing politika, asin pamumulitika sa Pilipinas, day mahahali po ang iriwal. Kurulugan ng buot, baralusan. Kadto ngayong panahon, kamo ngaya, hinalian man nga kami nindong mga staff, o kan panahon nga, dahil man nga kami nindo dinadangog, ang boses mi, dahil nasa minority group nga kami. Kamo ngayong nasa majority, kung ano nga yung diktakan among nindo sa politika, yung ngayon sa indong sinusunod asing ginigibo. So, anong nangyayari? Elected official, kapwa elected official, garo baga ampig sa sambasin, ampig si Serbian, so among sa politika. Pero itong mga ribo-ribong, milyon-milyon na mga tao, o ribo-ribong mga taong nagluklok sa poder, kan mga politiko, iyon na lagod ang garo nasisit aside. Iyon na ang dain ng natataanin pansin, as in priority, na iyon na talagang dapat na serbihan. Kan ibang mga gahaman sa politika or greed sa power. Too much love will kill you. Kanta na pala tayo. Wala ko too much greedy,
is dangerous. Taminsan agko ki karma mga tugang. Tubod ka mo kang karma. O, ayan, minsan ibang karma eh. Oras mga tugang. Alas 10:24 nin pagkaaga. O sa mga nakapasar sa mga ano to, licensure examination, for professional teachers, congratulations sa inyo. Proud passer and proud parents, congratulations. Too much love will kill you. Minsan sa pagkamot mga tugang, pag nasobran kita sa sobrang pagkamuta, baka kita man ang mauda sa kinaban. Kaya kung mamumuot kita, 50-50. Ano, Ma'am Rosita Rombaoneri, good morning from Davao City. Tama ba ako? 50% sa namumutan, 50% sa sadiri. Minsan itong masobrang ka ng pagkamuot na ikalang ang namumuot, pero di ay ka man namumuotan, minsan minsan iniisip, magaray, pangayang mawara na lang sa ibabaw kang kinaman, nagbibigti. Dahil katuntuhan ta, minsan, na dapat po, dahil ta pakatauan 100%, na pagkamuot sa pigliligawan ta, ilulusyonan ta, sa kailusyon ta, takon may mahanap yan ng iba sa kamatintaran yan kan iba naagaw sa emo. Garo desperado ka na sa buhay, or desperate, depressed, or stress, or hadi, takot. Nagaro maanang nawara ang gabos. Garo ang isip mo, garo nawara ang kaning gabos sa buhay mo. Maanang natada. Dahil ang 100% itinao mo sa namutan mo. Dapat pala 50% pagkamot mo sa diri mo, 25% pagkamot mo sa iniilusyonan mo. Taan mo man yung pagkamot si amang Diyos. Pwede man 50% sa amang Diyos, 30% sa pagkamot mo sa diri mo. Pwede man barang abangaan mo, pagkamot mo sa pamilya mo, sa sadiri mo, sa kapwa mo, asin sa pigi-ilusyonan mo. Di may dakul allowance. Bayaan ka mong kang pigi-ilusyonan mo, okay lang. Akoon mo. Nadbako ka mo ang magkakadinagusan. O, di hanap ka na naman ng ibang iilusyonan mo na sa pagtubod mo, kung abo na naman, dahil na naman ka na kagurang na nitaw sa mo, na magkadagusan ka mo, di akoon mo. At least, dakol ang pagkamot mo sa, di ba, kung nawarang ka lang, sinuwayan ka lang kan ka-ilusyon mo, nagpatol sa iba, nag-suicide ka na, binigti mo lang sa diri mo, tapos ka. O, yan ang sinasabing masama po yan, mga tugang. Kaya, mandata man, na masobrang kama ng pagkama. Pero too much greedy, talagang pangit na pangit. Miski sa pagkakan mga tugang, kung sobra mo man kagluton news, kaganid, maaanggutan sa imong mga pag-iriba. Sa power, lalo na. Kung ganid ka sa power, sakim kang maray, ikakaanggot ka mang kaniba. Gabos, too much, is poisonous, sabi nga ni kaya. Too much greedy is poisonous yan eh. Makakarma ka kaya. Oy, mga tugang palayugan ko maning good morning si Hermanang Maureen Medroso. Sa Kasibayaw, Erning Medroso ta garuda sinda bago perming kasal ni Bayaw. Maripaman niya ako kamo, ay dit sa nakamong date. Kung ba kung sa beach resort, sa restaurant,
or sa mga swimming pool. O kung dae man yaon sinda sa pag-joy ride, kan bago nindang bihikulo. Nya ko garo ka mo pirming bagong kasalon na irmana. Ni bayaw maray na ngayon niyo irmanong habang hubin pa ngayon kami ni bayaw mo. Samantalang minang i-enjoy ang samuyang mga buhay. Tama niya ako yang korek. Tano rin pa amang kamumaka kaning masisiram nga niya ako irmana kung si bayaw sa kaya ka padad na. O kung may rayuma na, may gouts na, nabawalan mga masisiram na pagkakan. Kaya ngo niya namayo pang atake ng gouts. Kakang-kakana na niya ako ning masisiram. Magastos lang yan, kuya. Rimati na naman niya si Gismil ni Erning. Nadamay pa nga si tago-tago kong Gismil. Ay, pangyayari nga dyan. Good morning po, Kuya Joey. Ay, Joe. A blessed Monday po sa program niyo. Thank you, Hermanang Maureen, ha. Sana ang mga mag-aragom na nagsiselebrate kan sa endang wedding anniversary, dapat mamantinir ang liputok na iribanan na huna mo sangkakang tinatanga. Yan. Oy, watching pa nanggad si Ma'am Sonia Pontanares, kaya pala, yogang ko giraray ng good morning. Si Hermanang Marisa Mendoza, pala, yogang ko maning good morning. Si Hermanang Sister Angel Melanie Mendoza, si Hermanang Michelle Pasiti, saka si Hermanang Joy, Hermanang Manay Tipin. Dahil na ko nakapasal sa Biga Aligaspi kay Hermanang Tipin. Kung no rin daw ta mapasyara ko dyan ta, mag-inom kaming purog ni Bayaw, Manoy Samson. Maraming purog-purog sa nakita ta. At least, barato. Ay, good morning, Gararay kay Hermanang Maureen. Medroso na, sige sa ranggayon, sige ang sexy. Kaya man niya ako si Bayaw, pati uli pirmi sa ayin do, Hermana. Sa sige ka niya akong gayon, sige ka niya akong sexy, sa kanitsura mo niya ako. Garo ka Amerikana ta, blonde hair. Garo grabe nga ko, ang buladas mo, may panggasolina ka nga dyan. Iyon na nga niya ako ang problema ko. Taday ko nakaiwag. Dangan akong gasolina ading auto, da pang gasolina ading motor. Padaranta ka nga yung panggasolina. Kundi niya ako naaarabala pa. Dahil baka niya ako nag-abot si panggasolina pa. Oy, Hermana, joke lang. Oy, si Maricel Roadel de Los Santos also watching. Ang sige, ang gayon. Kumusta ka mo, mga suki, O ang valedictorian tango niya na nag-watching sa kuya, si Ma'am Sonia Pontanares. Saka si naging salutatorya, si Ma'am Rosita Rombaon Niri. Ang first honor ta, si Hermanang Maureen. Asin man si second honor tango niyan, si Ma'am Maricel Roadel de Los Santos. Good morning po. Sige, thank you. Habang piga-alat-alat na po si Karundang Vanessa Tataro, para po ma-interview naman po si Acting Mayor Vic Ramos sa Bato, Camarines Sur. May mga anak buhay pa po kaming ilalaog, kaya an oras 10:32 nin pagkaaga. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm that bond, bangong kumaga-bloom. Charm that bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm that bond, bangong kumaga-bloom. Charm that bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito.
pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa badog kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkon ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. May diabetes ka, asin gusto mong proteheran ang sa imong mga mata sa mga komplikasyon? Nagsasapo ka kan mga problema sa mata, arugan eye strain o pagal na mata, impeksyon, gato, gatol, malanit o sensitibo sa ilaw? Kung iyo, pues, kaipuhan mo ang iBerry. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika.
Igwa ka din problema sa kidney na dulot kan diabetes? Gusto mong proteheranan sa imong kidneys na mas lalo pang madanyaran asin maging marhay pa ang funksyon kay ni? Mag-Kidney Care ka na! Ang Kidney Care, sarong natural food supplement na igwang manlain-lain na sangkap na minasuporta sa salud kan kidney. Ang Kidney Care, tatabangan ka para mamantenir na healthy ang kidney mo asin marhay ang funksyon kay ni. Daina pagparapahaluyo na maapektuhan kan sa imong diabetes an sa imong mga kidneys. Purbaran ang Kidney Care ngunyan. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bagong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bagong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS.
Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Luwilier, mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Luwilier, aming pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tignas, rubella at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pabakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Bueno mga tugang, balik kita sa tuyang programa. Thank you, Boss Idol Cap Charlie. Ang sa kuyang partner digdi sa technical. Oy, may pigpos ang sa tuyang news content writer. Karamuan School of Fisheries Students start work immersions of BIFAR Region 5. Oy, ever daw, may incoming call tayong tatanggapin. Hello, good morning. Hello? Si Sene? Si? Si Chingsi. Okay. Ilalive na ka. Sa oras man na ini mga tugang, nasa linya si Chingsi. Jose. Good morning, study dyan. Kaya ako digdi sa opisina sa Naga. Ikaw gusto magkita. Ito lang si SM Joey Lim. Si Isay. Okay. Kaya po. Good morning. Isay po yun eh. Opo. Ay. May relistado po yun. Nakasiran ni Kuya Brian. Ay, pinsan, former station manager of RPNDCKI, Elmer Estrado. How are you, my cousin? How's your life going on this time? Well, I'm fine and I'm so very thankful to be with you this morning, my cousin Pinsan Joey. Good morning. Oo, I read your post last week na yung wallet mo nawawala. Nakuha mo na ba yun? Ay, retired na. Thanks be to God. Salamat sa kanang Diyos. I thanks God that you're talaga payaba ka ni Lord God. So, how your health? Ano mo yan? Kumusta ang health mo? As usual, naka-recover na kita. Medyo okay na. Ma-undergo rin yung laboratory niya na month of June. Okay, we will pray na sana tuloy-tuloy ang paggaling mo kasi para naman na makabalik ka ulit sa radio pag magaling na ang health mo at totally healed na to the help of our God, Lord God, na i-heal through His healing hands ang inyong mga karamdaman. Pero welcome pa ba sa iyo na magbalik sa radio? Ako na dahil ako na pwedeng magpalit sa radyo kung mawa ako sa diring radio. Mabalik ako kung may sa diri ako. Wow naman, ikaw naman. Akala ko pa naman yung Kulpings. Ikaw ngayon ang sekretary at plano sana ni Chingsi na kunin yung Kulpings mag-block time sa RPNDCKI at yung dalawa ang magiging anchor na dalawa sa RPN. Yun naman. Ayun na the secretary, correction lang Pinsan Joey. Baka ka secretary kang Kulping. I am the manager of Kulping Philippines. Ay, wow! Mas mataas pa lang position mo ngayon. Congratulations at ikaw ang manager ngayon pala ng Kulping sa Philippines. Kumbaga, ako yung utusan taga-serve. Sa bagay sanay ka sa mga ganyang work, talaga mas enjoy ka sa mga ganyang work, di ba? I'd like to take this opportunity kasi maraming tatanong what Kulping is. Actually, last London season, nag-sponsor din kami sa RPN through Kuya Brian.
doon sa City Calabras. Siguro manginingin na to ngayon. Bahala ka na. Actually, let's take this opportunity para malaman din ng mga bahay natin what Colting is. So Colting is a non-government organization. We deal transactions to the government and the private sector. But then if the transaction is within the church, Catholic Church, it is a religious movement. So yung pagkakaiba, dalawang mukha. Ay, very well said, ano. Ibig sabihin, marami kayong natutulungan na manager. Yeah, marami. Actually, throughout the region, we have more than 3,000 families na tinutulungan na mga members yan sa iba't ibang lalawigan ng dito area. And aside from that, we also have two 14 families composed of more than 30 organic families in Davao, in Davao City. So, Kuya Brian yan, siya ang nag-initiate para mabuo din sa Davao City. And ang kabuhayan nito, kumbaga kung paano kami nagiging self-sufficient yung self-sustainable ang ating ginagawa is through the technical vocational program. May kami dito, pinakamababa sa lahat ng mga TVIs or Technical Vocational Institute throughout the region. And sabi ng TESDA, kami daw yung may high-end na mga gamit based on the vocational inspection and assessment. And pinakamababa na naman sa senior pagdating sa tuition fee. So if you wish to visit our laboratory, dito kami sa Barangay Haring, Municipality of Tanakman, Province of Camarines Sur, just a few meters away from the boundary of Naga City. And may building safety production. Again, I din yung mga gamit. Oo. So yung mga pwedeng magbisita pala dyan at mag-take ng opportunity na makapag avail ng mga programs nyo, pwede at welcome kahit sino at kahit galing sa iba pang probinsya ng Bicol Region. Pwede. And we offer scholarship grants to the qualified applicants. And sometimes may nag-sponsor like the scholarship grant of TESDA. Kasi kami registered sa TESDA ang aming mga courses. And by the way, we are aiming for the integrity seal na i-award ng TESDA. We are now one of the finalists in the province of Camarines Sur Dito region. So probably pag nabuo yan, masok September, awarding niya sa Malacanang Palas. Kung susuwat yun, sana naman makasama tayo, matuloy. Lahat ng mga requirements, naging compliant tayo. And we will be one of the recipient of TESDA Integrity Seal. Ano ibig sabihin nun? Ibig sabihin yan, lahat ng mga rules and regulations, lahat ng mga requirements ng government na i-implement ay sinusunod natin. So, compliant tayo niyan. Kaya, yung pinag-sumikapan natin, kinausap ko na nga ang aking chairman of the board. And the chairman of the board is from the city of Iriga. Kilala mo, si Mr. Joey, si Mr. Francisco Piñones Jr., si PJ. Ay, kilala at magaling na writer yon at magaling na chairman pala ng inyong board. At ito bang mga nakakatapos sa TESDA courses na o-offer nyo at scholar pala sila ay nabibigyan nyo pa ng tulong para makapasok ng trabaho after na makagraduate? Pero bilang bakit kaya naputol?
Ay, naputol Bakit kaya? Bakit kaya? Welding. Yung tapusan niyan, gusto niya magkaroon ng business, so pwede siyang umutang sa napuhunan, pambili ng welding machine, pag ng shop, pagpatayo ng shop. Parang ibig sabihin, pag mag-start up ng business ang isang graduate sa inyo, ay natutulungan nyo pa ng pwede makapag-loan, pambili ng mga gamit, di ba? Opo. Kasi may ano din, may microfinance din ang Colping Microfinance arm, yung Colping Microfinance Incorporated. Okay, sir, Pinsan Elmer, manager of Colping, sana umaasa kami na sana kung mag-radio block time program kayo, sana i-recommend mo naman ang RPNDCK dahil galing ka dito, dati ka rin aming station manager. At sana kahit sa mga gusto pang mag-block time at maglagay ng advertisement, mga commercial or mga alam ko marami kang kakilala, sana tulungan mo rin kami dahil galing ka rin dito. Thank you so much. Isang Jerry, si Mr. Panginones Jr., magkasama kami last week. He miss you so much kasi nag-launch daw sila dun sa program ng local government unit. He miss you so much. Wala yung RPM daw. So sabihin ko daw sa iyo that you have to submit a proposal para makasama kayo doon. Ayan, tulong ko na yan sa iyo. Thank you. Sige, at mag-meeting kami ni production manager Manding Sarion at ni Ma'am Kayla na we need pala to submit a proposal later. Okay. Copy. Sige, maraming salamat kay Brian. Thank you so much, SM, former SM and now manager of Colping sa Philippines in the Bicol region, Sir Elmer Restado. Thank you so much and more power. God bless you more. Back to you, Chingsi. SM, makasagal ako mapapa dyan. Maiba mo lang ako nakawang bigyan. Noted. So, noted. No problem. Take your time. Gawin mo daw yung proposal kay Mr. Panginones. Actually, this afternoon, baka makadaman ako sa kanya. Sige. So, it is your also an assignment. Ikaw na mismo ang magdadala, no? You drop by here tomorrow this, sa station, di ba? Kaya kung nang ibigam, mamaya sa opisina, dalhin ko pa sa bahay ni Mr. Panginones. Okay. Noted. Yan, matalos. SM, sa oras na tirahin dito sa muya. Okay, matalos. Salamat na maray, Pinsan Manager Elmer Estado and Sir Chingsi, ang sa tuyang kasama dito sa RPNDCKI. At maraming information tayong nakuha at nalaman kay Manager Elmer Estado na malaki ang pwedeng maitulong nila sa ating mga Bicolano. Narinig nyo naman yung mga programs and projects nila. Kaya sana po, just visit their office at Kanaman, Camarines Sur. At bisitahin nyo yung laboratory nila. Kompleto at talagang baka number 1 sila at makamtan nila yung inaasam-asam na parang awards na pwedeng ma-receive from Malacanang sa kanilang magandang mga hadikain at mga maraming natutulungan na mga Bicolano. So thank you so much mga estudyanteng natutulungan na graduate pati sa trabaho. Marami po. So nalaman nyo naman, narinig nyo. So salamat. Mga tugang, ako po mapaaram naman sa programang Bicol Connection. Sige, bye-bye. Okay. Mga tugang, mapaaram naman ako Loy sa programang Bicol Connection. Sa pang Lunes na edisyon kan sa tuya pong programa. Sa luwas, nakaibanan ta si Chingsi, nakaulay po ang dating station manager mi sa RPNDCK nangunyan, manager kang Colping sa Philippines. And sa pagpaabot man ni report, yaon dyan si Ate Bani Tataro sa munisipyo kan Bato, kundi din na nakakolbak ulit. Para makaulay si Acting Mayor Vic Ramos. And sa information, digdi si Dondon Cabrillas,
Ayaon man sa opisina sa mong yang sige sa ang gayon, sige ang sexy. Sige pati ang laba kang pilik mata. Ma'am Kayla Ligasyon, nagrurusa-rusa ang skin. Garo niya ako, Ma'am Amerikana kang marengo niyan ta. Nagkataon blonde hair si Ma'am Kayla niya. Kaya si Sir Manding, sabi ni Sir Manding, dahil ko ngayon ipapadaog talaga nga si Ma'am Kayla. Siya na ang pinakamagayo na taga-media. Yan, sa Bicol Region. Sa transmitter, yan naman si Chief Engineer Abilindon Turalio. Ngunyan, ay kasi bago na ko dyan sa alaw, gano'n. Yan man naman si Tony Matic Saison, ang maskuladong PSG. Ini po si Joey Lim. Standby po kita sa masunod na programa. Salamat sa mga nagantabay. Salamat sa mga viewers